Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotai, angni bimingkon Fortis M Sangma minga. Da·o an·ching cholchol a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor East Garo Hills, Williamnagaro, me·jasalni bako uan Mongolbar salo uan tarik aro ong·aha 21 September ong·a. Loyola School-o poraienggipa chatro saksani a·sel ong·e sianggipani kobor ong·a. Mongolbaro uan 21 September-o me·jasalni bako school-ni principal badake headmaster-ara sak 25 chatrorangko school-ni ua playground-o dongenggipa boltongrangko gipin biapchina jitatna gita ua ge·etaniko on·aha. Unon chatrorang ua boltongrangko gipin biapchina jitaniko kam ka·engachim. Dakmiting somoio saksa chatroni kosako boltong ga·akjetaha, ga·akdapaha inenba koboro uiataha. Dake ua a·sel ong·anio ua bilongen saknako man·aha. Ja·mano uko ta·raken hospital-chi ra·angachim, indiba hospital-o ua siaiaha inenba koboro parataha. Ua chatroara bilsi 14-san ong·kuenga, ua class 9-o poraienggipa ong·achim, uni bimingko Cherian M Sangma mingachim. Uara Rongjengoni ong·achim inenba koboro parakataha. Ua a·sel ong·aniko da·ode GSU-rang uan Eastern Zone-ni skul dilgiparangko matnangataha, ua dakgipa kamni bidingo uamangko jegalataha. Aro headmaster-ko ba principal-ko jeni bimingkon Father Melwin Fernandez ine minga, uko kamoniko ra·galchina gita uamang didianiko dakangaha inenba koboro parakataha. Iani bidingo me·jasalni bako uamang DC office donaba ba DC-naba uamang lekkarangko seenba uiataniko dakangaha aro da·alsalni bako ua bi·sa Cherian M Sangmana DC office-ni mikkango 5 ata bajio kalimaniko dakanggen inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. South Garo Hills-o Captain Williamson Memorial Government College-o jemangan tika su·na gita jechakengachim ba jemangan tika su·kujachim uamangko skulo offline class attend ka·na on·kijagni bidingo kobor ong·enga. Ua college-o dingtangmancha tika su·kugijagiparangkode college-o class attend ka·na gita on·jaenga. Uani bidingo me·jasalni bako dingtangmancha Constitutional Rights Forum uan NGO dolni gita student-rangko chimongaha, chimongenba ua college-ni a·palo protest ka·aniko ba jingjengatanirangko dakataha inenba koboro parakataha. Ia a·sel ong·ara me·jasalni bako Mongolbar uan 21 September tariko ong·angaha. Ua skulo ba college-o sak 97 chatro chatrirang tika su·kujachim inenba uiatenba dingtangmancha ia student-rangara ba Meghalaya a·dokode darangkoba tika su·aniko mandatory dakatkuja ba sorkarini gitan mandatory dakatkuja. Uni gimin college-china re·baenba uamang class-rangko attend ka·na am·engon maini gimin dake ia college-o mangmang mandatory dakenga, mainasan dake baseenga ingiparangko student-rang sing·pangpilanirangko dakaha. Indake dakanichi chingni rights-ko ian pe·a gita ba ra·gale gala ba ra·seke gala gita ong·enga inenba student-rang agandoanirangko dakatjolaha. Iani bidingo South Garo Hills-ni uan student-rang ba dingtangmancha Rights Forum-ni gita protest ka·enba memorandum ge·sako ba sedoataniko DC-na dakataha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Porikao nambate pass ka·giparangna Meghalaya a·doko laptop sualgipani kobor ong·enga. Ia bilsio dingtang dingtang board-rango chong·motan MBOSE, CBSE, ICSE, IASE aro dake dingtang dingtang board-rango poraigipa chatro chatrirang jemangan nambatgipa marks-rangko man·enba pass ka·ahachim, uamangna me·jasalni bako uan September 21 Mongolbar salo laptop-rangko sualaniko dakataha. Ua laptop-rangko sualaniko dakna gita dingtangmancha Information Technology and Communication, IT&C Department-ni gita Yojana Bhavan-o program-ko ong·ataha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. West Khasi Hills uan Nongstoin-o nok bara ra·e donggipao jiksesani sigipani bidingo kobor ong·enga. Sietlia minggipa songo sakgni manderang ba jiksesa nok bara ra·e donggipaon uamangni nok bara ra·e donggipaon uamang me·jasalni bako Mongolbar salo, 21 September salo, uamang siaha, uako police-rang nikaha inenba kobor parataha. Police-rang ua biapona re·angon, ua nokona re·angon, bi·sa saksa jadok ong·gipa me·chik bakgitchakko nikaha, uko ja·bado hospital-chi ra·angenba maharirangna on·ataha inenba agana. Da·o dipete maini a·sel uamangara siaha name dake ma·sikuja. Me·asani bimingko Bos Karbani minga, bilsi 25-san ong·kuengachim. Me·chikni bimingko Rosemary Lingkoi minga, bilsi 26-san ong·kuengachim. Uamang jiksisan siaha, maini a·sel uamang siaha, sawa mai dakaha ukoba name dakede ma·sija, indiba police-rang investigate ka·e nion segipa jikgipako so·otahakon, uni ja·mano ua an·tangko so·ote siahakon inesa chanchichipenga inenba kobor parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Wak jile cha·gipa ba wak jile cha·enggiparangna program ong·atgipani kobor ong·enga. West Garo Hills-ni uan Daluni uan Bamonparao donggipa Bakdil Training Center aro Krimkro FPO Center-o BAKDIL uan Dalu jolo dongenggipa manderang jemangan wak jilen ba an·tangtangni janggirangko tangengachim ba janggi tangengachim, an·tangtangna namgniko ra·baengachim. Dakgipa manderang jerakode uamangni janggirang tangdona gita man·gen. Aro nambate wakrangko jilen ba namgipa man·dapanirangko tangka paisarangko man·gen. Uana dingtangmancha program-ko ong·atangaha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ian bol srik srik cha·awe Assamchipak salanggipani kobor ong·enga. Mejia re·anggipa 20 September tariko, uan September-ni 20 tariko, mairakaha attamni 10 baji ma·ango Mahindra pickup gario uan Tikrikillani uan Upper Sabanggreoniko Assamchipak srik srik bolko cha·awenba gario gate sale ra·angengachim. Uko nikrikenba Tikrikilla AHAM unit-ni saksa member-ara ua gariko rikangaha, rikangenba rim·na gita am·achim, unora ukosa dokpang pile donangaha inenba koboro parakataha. Ua doka man·gipani bimingko Tigan B Sangma minga. Ua saksa Tikrikilla AHAM unit-ni cultural secretary-ba ong·a aro Salbanggreni uan club-ni president-ba ong·a inenba uiataha. Dake garini number-koba na·simang name dake ma·sia, ia gariko rim·na gita nanga inenba koboro dingtangmancha parakataniko dakataha. Da·ode ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Afghanistan-o Taliban bobildolrangni tamasa dakani bidingo kobor ong·enga. India a·songni gita dingtangmancha kal·atenggipa IPL 2021-ko uan second phase-ko mejia re·anggipa September-ni 19 tarikoni UAE-o kal·susaaniko a·bachengataiaha. Ua IPL-ko da·ode Afghanistan a·songo broadcast ka·aniko TV-rango mesokaniko Taliban bobildolrangara ban ka·ataha. Maini a·sel uamang ban ka·atahana, ua IPL match-rangko kal·susaaniko me·chikrangba nigiparang donga. Audience-rangoni me·chikrang nigiparang donga. Uni a·sel mangmang Afghanistan a·songo cricket IPL kal·aniko broadcast ka·na gita ban ka·ataha inenba koboro parakataha. Aro IPL-kosan ong·ja, cricket kal·akosan ong·ja, je biapon me·chikrang sports-rangko kal·susaachim aro jerakgipa kal·susaanirango me·chikrang niachim, dakgipa sports-rangkode Afghanistan a·songo broadcast ka·aniko Taliban bobildolrang ban ka·atsrangaha inenba koboro parakataha. Agangenchim ong·ode uamang Afghanistan a·songode me·chikrangko sports kal·aniko ba indake games-rangko kal·susaanirangko kal·na gita ban ka·aha inenba koboro parakataha. Ian Taliban bobildolrangni me·chikrangko unai ka·ani ba sasti on·ani ong·enga ine minga an·ching uiatna gita man·enga. Dakpilesa me·chikrangko kal·ake roenga. Jeba ong·china, ia video-de iano matchotaha ripengrang, sakantikon nisoanina mairongpile mitela.